Datang keunoe u Aceh, peue Batak, peue Jawa, peue hana meukateupeu, peue-peue Cina. Tambah pendatang 2 juta. Sama dengan jumlah ureuëng Aceh uroe nyoe tinggai 5 juta ka roh gob-gob. Ho ka ureuëng Aceh dum? Dari 17 juta jiwa kon meutamah ramé lagoe, pakon meutamah hanco, meutamah gadôh. Rupanya gara-gara di Aceh adalah ureuëng nyang paleng le lingkeue prang demi prang. Mulai dari masa Belanda, masa Iskandar Muda ilée tapeugah, WO. Geujak prang Johor, Malaka, Malaysia, neupeutundok Islam lé Iskandar Muda. Sampai-sampai Johor, Malaka, Malaysia itu di bawah perintah Iskandar Muda. Nyan nyang keudroe geutanyoe baroe jih hai bansa meutuwah. Geupeuduek gubernur-gubernur meuteuntée pat di Malaka, Malaysia dan Johor. Nyan nyang keudroe geutanyoe. Nyang keujeuet laôt Selat Malaka, laôt perdagangan ureuëng Aceh. Nyan adalah pusat perdagangan dunia ureuëng Aceh. Maka pada saat nyan ureuëng Aceh ék geumé lé Iskandar Muda, lumboi limong terhebat, terkuat, terkaya, dan termegah di dunia. Óh lheueh nyan geujak prang nanggroe Asahan. Toh Asahan, nyan Medan. Nyan Medan baroe jih nan nanggroe Asahan Sumatera. Geujak prang nanggroe Asahan, geupeutundok Islam lé Iskandar Muda. Juga nanggroe Sumatera di bawah peurintah Iskandar Muda. Nyan nanggroe geutanyoe cit baroe jih hai bansa meutuwah. Walaupun uroe nyoe ureuëng Aceh ka jatuh lé Medan. Óh lheueh nyan prang Belanda. Ureuëng Aceh cit nyang dong ikeue tiyueb Belanda, walaupun Republik Indonesia pura-pura teupeue, pura-pura han. Óh lheueh nyan prang Jepang, ureuëng Aceh cit dong ikeue tiyueb Jepang. Óh lheueh nyan DI/TII. Óh lheueh nyan PKI, ureuëng Aceh cit dong ikeue tiyueb PKI. Óh lheueh nyan peubeudôh Aceh merdeka. Óh lheueh nyan, abéh Aceh merdeka, peugöt perdamaian, peudôh lom Gerakan Aceh Merdeka sigoe teuk. Nyoe ka tapiôh ilée siat dang-dang na laén tuha adoe bak aduen ikeue tanyoe, insya Allah, mudah-mudahan. Ata ureuëng Aceh istirahat daripada prang, paléng teuga istirahat daripada prang 15 thon. Nyang ka abéh teuga istirahat. Hai ubé nyang ka takalon lam seujarah, ubé nyang ka taeu lam seujarah. Teuma ukeue, wallahu a'lam. Gara-gara nyan kheueh uroe nyoe tinggai bansa Aceh 5 juta jiwa ka roh peundatang-peundatang. Sampai-sampai deungon gara-gara nyan keuwibawaan Aceh, marwah Aceh. Sahabat-sahabat Rasulullah neukheun bak ujong riwayat saboh kalimat nyang cukup teukesan. Peue neukheun? "Fatamutu fiha." Maka meumaté lé gata lam nanggroe nyan. Kru seumangat, Allahu Akbar. Sahabat-sahabat Nabi hawa geuh adak jih kubu-kubu geuh beu di tanoh Aceh. Nyan ban logo marwah nanggroe geutanyoe hai bansa meutuwah. Mari bersyukur kepada Allah dan mari geutanyoe peutimang bersama. Marwah nyoe beu teumeung rasa lé aneuëk cucoe geutanyoe, aneuëk indatu nyang jroh-jroh. Seulaweuet beserta saleuem saban sabe geutanyoe peuleueh keu Pangulée Alam Nabi geutanyoe nyang cukup rayeuk di donya dan di akhirat, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang ka lheueh le that-that neukeubah peringatan-peringatan penting kepada umat, wasiat-wasiat istimewa, pesan-pesan khusus, leubeh-leubeh umat nyang meuudeb bak ujong donya keuneuk kiamat. Nyoe kheueh geutanyoe mak meutuwah abu nyang berbahagia nyang ka jeulaih-jeulaih ubé umat nyang tameuudeb bak ujong donya keuneuk kiamat. Cukup khusus-khusus neupeusan lé Rasulullah kareuna geutanyoe. Cukup that le tahadapi rintangan dan tantangan bak tapeuseulamat agama Allah Subhanahu wa Taala di akhé masa. Leubeh-leubeh lom asoe bumoe Aceh Seuramoe Meukah, ureuëng Aceh nyang uroe nyoe teungoh meurajalela rintangan dan tantangan nyang teungoh geuhadapi lé ureuëng Aceh nyang beutôi-beutôi seutia keu agama. Apabila kureueng waspada bak tajaga, apabila kureueng hati-hati lé geutanyoe bak tapajoh keuadaan uroe nyoe, maka bumoe Aceh akan taucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un agama Allah.